chi gyd a diolch i Hywel am fod yn unau i'r croeso. Mae'n dda cael bod gyda chi yn yr oedfa bore yma to a bod yr ochr yma i'r sgrin y tro hwn fel petai. A mae'n braf cael bod gyda chi ar y fore braf a nynne wedi derbyn newyddion llawen iawn. Mae yn codi peth braw arno i bod mod i digon hen i fod yn dad i weinidog, i ddarpar weinidog y Tabernacl. Wel, yn y wych. Wy'n mynd gwybod amdano chi, ond aml i ddywyrnod wedi twmlo eitha zoomed out. Mae'r cyfrwng yma yn un ardderchog iawn, ond mae'n gallu bod yn un blinedig. Ac mae bod mewn oedfa gyda'n gilydd fel hyn, mewn cyfarfod lle mae yna screens, lle mae yna multi-screens, mae'n gallu bod yn rhywbeth busy iawn yn dweud. Felly o'n i'n meddwl bydde fe'n beth braf nawr i ddechrau bod ni'n oedi, gyda'r un llun o'n blaenau, yn oedi a thaweli, felly yn paratoad i addoli, bod ni wedi addoli a chanu mawl drwy'r emyn wrth gwrs. A bod ni'n cael cyfle i daweli ar ddywyrnod cynta'r wythnos fel hyn. I ni ar y ffordd heddi, yndyn ni. Mae Iesu wedi dod o Galilea ac mae wedi cyrraedd Jerusalem. Mae wedi bod ar y ffordd a mae yna bobl wedi bod yn ei ddilyn. Fe fydd y bobl hynny maes o law yn cael ei galw yn bobl y ffordd. Na ni ar y ffordd fan hyn, beth sy'n mynd o'ch meddwl chi wrth edrych ar y llun yma? Lle mae'r hewl ma'n mynd te? Beth sy'n rownd i'r tro? Os oeddech chi'n cerdded, ydych chi'n mynd i feddwl os daw rhywun rownd y tro yma nawr mewn rhyw lori lydan, lle wy'n mynd i osgoi? Os ydw i'n drifo yn y car wy'n mynd i bwslo, ydw i'n ddigon da yn rifyrso os daw rhywun i'n gwrddau? Mae'n daith i'r synhwyrau, ynddo i. Mae yna flodau i'w gweld a'i harogli. Yn sicr ar ddywyrnod mor braf, mae yna adar i'w clywed. Falle bod yna awel i'w theimlo. Bydd gwres twym y tarmac dan drad. I lle i ni mynd i fynd bore yma yn hoedfa? Be sy'n o'n blaen ni? I ni wedi cwrdd â'n gilydd ac yn ni'n falch o hynny, oedden ni'n mynd i gwrdd â rhywun arall? Oedden ni'n mynd i glywed rhyw newyddion? Oedden ni'n mynd i weld rhywbeth mewn ffordd na dyn ni ddim wedi weld o'r blaen? Gadewch i ni ddechrau cerdded a gwrando ar rai o frawddegau cyfarwydd iawn y salm sydd yn cael ei gosod ar ein cyfer ni y bore yma. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw, ac y mae I ffyddlondeb hyd byth. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen hawn ynddo. Yr ydym yn erfyn arglwydd achub ni. Achub yn awr, dyna yw Hosanna. Yr ydym yn erfyn arglwydd holwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendisiwn chi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd ddew y choes o leini I mi. A changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at gyrn yr allor. Ti yw fy new, a choddaf ddiolch I ti. Fy new beth ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw, ac y mae ffyddlondeb yn para byth.
Gai ddefnyddio gweddi o lyfr gwasanaeth Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, llyfr gwasanaeth 2001. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Ti a ddath gynt i ddinas yn ostyngedig, yn eistedd ar ebol asyn, tyr ydy'n calonne nunne nawr. Meddianna hwy a theirnasa arnynt. Tyr ydydd etifeddiaeth trwy'r byd i gyd, a theirnasa mewn heddwch a chyfiawnder. Mwyn i'r holl genhedloedd wybod mai ti yw brenin y brenhinoedd, ac arglwydd yr arglwyddi. Amen. Mae yna un peth wedi'n haroi Lenin a dyw e ddim wedi'n haroi eriod cyn hyn. Sef yr hyn sydd gan Marc a Matthew i'n hebrwng ni mewn i stori Sul y Blodau. Yn Marc, i ni cael hanes Iesu'n iachau Bartimeus llall. A chafodd Bartimeus felly, a chafodd ei olwg yn ôl yn y fan, a dechreuodd ei ganlyn ef ar hyd y ffordd. Ac mae Marc yn mynd mewn myna wedyn yn syth i hanes Iesu yn dod mewn i Jerusalem. Ac mae Matthew wedyn yn sôn am Iesu'n iachau 2 ddyn dall. A chawsant ei golwg yn ôl yn y fan, a chanlynasant ef. A fi'n credu bod pobl Tabernacl Porth Cawl yn falch i glywed fi'n gweud hyn. Fi'n credu bod Rhys Nicholas wedi gweld hyn yn gynnar iawn yn ei ddydd. Beth mae'r goleuni wneud yw dangos ffordd i chi. A goleio'r camau, tyrd, atom ni o grew'r pob goleuni. Trodi ei nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi dan lewyrch gras a ffydd. Tyrd atom ni arweinydd Pererinion. Dwg ni i ffordd llesad. Tydi dy hun sy'n tywys drwy'r treialon, o derbyn ein mawrhad. Tyrd atom ni, o dad ein harglwydd Iesu, un harwain ato ef. Can molwn fyth yr hwn sydd yn gwaredu, bendigaid fab yn ef. Fe gafodd y deillion i golwg yn ôl, a'r beth cyntaf welon nhw oedd ffordd. A'r ffordd i roi iddi ystyr ddyfnach a dwysach, y ffordd oedd ac yw ein unau Iesu. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem, at Bethphage a Bethania, ger mynydd yr olewedd, anfonodd Iesu 2 o'i ddisgyblion ac meddai wrthynt, ewch i'r pentre sydd gyferbyn â chi, ac yn syth wrth i chi fynd i mewn iddo cewch ebol wedi'i rwymo. Un nad oes neb wedi bod ar ei gefen eriod. Gollymwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych, pam yr ydych yn gwneud hyn, dywedwch, y mai ar y milltir i angen, a bydd yn ei anfon yn ôl yma yn union 10. Eithant ymaith, a chawsant ebol wedi'i rwymo wrth rws y tu allan ar yr hewl, a gollangasant ef. Ac meddai'r rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno wrthynt. Beth yr ydych yn ei wneud yn gollwng yr ebol? A tebasant hwythau fel yr oedd Iesu wedi dweud, a gadawyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu a bwrw i mentyll arno, ac eisteddodd yntau ar ei gefn. Teinodd llawer i mentyll ar y ffordd ac eraill gan hennau deiliog yr oeddent wedi torri o'r meysydd.
Ac yr oedd yr rhai ar y blaen, yr rhai o'r tu ôl yn gweddi, Hosanna. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendigedig yw'r deyrnas sydd yn dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth I mewn I Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth, gan I bod Isiws yn hwyr, aeth allan I Bethania gyda y deuddeg. Roedd Iesu a'i ddisgyblion yn mynd lawr I Jerusalem o fynydd yr olewydd. O'n I cael neges neithwr wrth Kevin a Sheila yn ymddiheurio bod nhw'n ffili dod heddi. Wy'n gweld fod Elin Jones ma. Hyd y gwn ni, nwy tri yn unig sydd yn cyrraedd pen y bont ar y gwastad. I ni gyd wedyn, pawb arall yn mynd lawr I ni ben y bont. I ni'n mynd lawr o Bryn Tirion. I ni'n mynd lawr o Lydiard ac o Sarn. Ac I chithau wedyn o'r dwyrain yn dod lawr Crac Hill. Dyma hen ffordd mewn a mas o ben y bont. Mynd sio lawr I ni, diolch byth. Wy'n mynd lawr Newcastle Hill, eitha aml am wac. Mae wellted I fi lawr nad o lan. Ond mae na fynd lawr. Mae na fynd lawr arall fan hyn yng ngherddediad Iesu ar Sul y Blodau, dos e. Mae na ystyr arall i'r mynd lawr yma. I'r gostwng yma. Siwt bobl I chi am fynd lawr? Be sy'n rwydda da chi, mi lan neu mi lawr? Dringo lan neu dringo lawr? Plygu neu codi? Esgyn neu disgyn? Wel, na fe, na rhywbeth I chi feddwl amdano fe, na rhywbeth I chi feddwl amdano fe fanna nawr. Dyn ni'n mynd I chael un hwydd o hyd I fynd lawr, odyn ni? Dyn ni'n mynd I chael un hwydd o hyd I ymostwng, odyn ni? Dyn ni ddim yn I chael un hwydd o hyd I blygu. Un peth sydd yn wir am fynd lawr yw bod chi'n gwybod arafu. A chi'n gwybod beth mae Marc, hyd yn oed Marc. Marc yw'r dyn sydd yn defnyddio'r gair ac ar unwaith. Neu'n yn ôl yr hen gyfieithiad yn Ebrwydd. Mae Marc ar frys I ddweud y stori am Iesu. Does gyda fe ddim geiriau llanw, does gyda fe ddim amser I wastraffu. Mae just yn mynd mlaen. Get on with it, mae Marc yn gwneud. Ond chymod beth? Mae 3 blynedd o weinidogaeth Iesu yn cael ei gosod gyda Marc mewn 10 pennod. Na gyd. Mae 3 blynedd yn cael 10 pennod. Faint I chi'n credu mae wythnos ola Iesu'n cael gyda Marc? 6 pennod. Mae 3 blynedd mewn 10 pennod, a mae'r wythnos ola mewn 6 pennod. Beth mae Marc wedi wneud? Mae Marc wedi gwasgu'r brec. Mae Marc wedi slowo. Mae Marc eisiau i'w ddarllenwyr weld a chymryd mewn bob cam. Bob cam, bob symudiad. Yma Iesu a'i ddisgyblion a'r byd o'i gwmpas yn ei wneud yn yr wythnos olaf hon. Mae Marc yn dod lawr. Mae Iesu yn dod lawr. Mae na wahoddiad I chi a fi y bore mae ddilyn Iesu ar y goriweired I ni mynd sialawr. Dyma gyfaill wi wedi pwyso'n drwm arno fe ers rai blynyddoedd. Yr offeiriad Franciscaidd Richard Rohr.
A chi dipyn o ddweud fanna. A fi'n mynd ddarllen e nawr, neu fyddai'n cymryd chi fel pobl dwp. Ond mi lico un peth fan hyn, a mae'r gyfrol gyda fi. Richard Rohr, Falling Upward. Mae llond bwla ofon anoch chi a fi gwmpo lawr. Ond mae Richard Rohr yn sôn am gwmpo lan. Falling Upward. Chi'n gweld, mae yna rhyw bethau gyda chi a fi i ddysgu, dim ond wrth gwmpo i ni'n mynd i ddysgu nhw. Ac o'i ddysgu nhw, ddwn ni sylweddoli taw nege cwmpo lawr, nethon ni yn cwmpo lan. Meddylwch chi nawr, mae'r Testament Newydd yn sôn mai y bobl sydd yn plygu lawr yw'r bobl sydd yn codi'n gryf. Mae'r Testament Newydd yn dweud mae'r bach sydd yn fawr. Mae'r Testament Newydd yn dweud mae'r tlawd sydd yn gyfoethog. Mae'r Testament Newydd, wel y Beibl cyfan o ran hynny, yn dweud mae'r gwan sydd yn gryf. Mae yna rhywbeth yn ei mae Iesu, mae yna rhywbeth groes i'r graen yn eich un mae Iesu'n gwneud fan hyn. Yn y plygu ac yn yr ymostwng. Un emyn fi'n golli o'r caniedydd yw o am fywyd o sancteiddio sanctaidd enw pyr fy new. Ni wedi cadw'r dôn prysgol, mae'n wir. Ac ymostwng yw ewyllus. A'i lywodraeth tra fwy byw. A dyna mae Iesu'n gwneud fan hyn. Mae'r flwyddyn ddiwethaf, mae wedi bod yn flwyddyn gron bellach yn dywi. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd, mae wedi bod yn flwyddyn a fyddwn ni ddim yn dymuno bod hi'n dychwelyd, dyn ni ddim eisiau gweld i thebyg i to ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Yn gobeithio yn bod ni wedi dysgu rhyw bethau. Yn y pryder, yn y blinder, yn y siom, yn y dioddefaint, yn yr arafu, yn y cyfan yna i gyd gobeithio bod ni'n wedi dysgu. Gobeithio bod yna wersi, gobeithio bod yna rhywbeth wedi digwydd fydd yn beri bod ni'n teithio mewn ffordd wahanol. Mae'r fath beth i gael a chwmpo lan, falling upward. Mae yna wrthdaro mawr yn cymryd lle yn dos e, ar sil y blodau. Ac mae yna ddau anifail, i ni'n cael gweld un, dyn ni'n cael gweld y llall. Mae yna ddau anifail yn cael ei defnyddio ar sil y blodau. Ac maen nhw'n cynrychioli dau fyd cwbl wahanol. Wy'n gwybod pa un o'r heina dewisio chi sech chi'n cael dewis. I chi a fi'n gwybod pa un o'r heina sydd yn cael gwneud i sioi ar brynawn di Mercher yn y Royal Welsh. Allech chi ddychmygu ar grandstand yna'n llawn se rhywun yn trial cael asyn i orymdeithio flan y crowd. Wel, byddai'r asyn wedi cael tomatos a oranges rhwng i glisten sicr. Na un byd. Ar sil y blodau, ac oedd Iesu'n gwybod ar hyn, ar sil y blodau, ac oedd poblogaeth Jerusalem, achos bod gwyl y Pasg yn ymyl, oedd poblogaeth Jerusalem wedi chwyddo na'r Israel. Fydde yna gannoedd o filoedd o bobl yna, ac oedd Rhufain. Oedd Rhufain yn gorymdeithio yn martio mewn i Jerusalem i ddangos i'r Iddewon pwy oedd y bos. Ac mae hwnna'n dal i apelio i'n byd ni. Dyna beth sydd yn digwydd yn Myanmar bore yma. Beth sydd yn digwydd yn Myanmar bore yma yw bod Cesar ar ei orsedd. A dos di ddim ots gyda pobl i ladd pobl arall, a'i pwno nhw, a'i treisio nhw, a'i heibio nhw, mwyn dangos iddyn nhw pwy yw'r bos. O'n i'n siarad â bachgen, fuodd ar un adeg, rhan o'i waith oedd delifero ceir i garages.
Gwydwch chi bod garej nawr wedi prynu car yn Llundain a bod eisiau dod lawr ar car wedwn i Ben y Bont. Oedd nhw'n hala'r bachgen un lan i Llundain ac oedd e'n drifo fe nôl. Fel o'n nhw'n dweud ar y banc, oedd y car wedyn ar y ffordd nôl a'r bachgen ma'n i ddrifo fe'n cael tipyn o geirch. A'r peth oedd yn mynd trwy'n feddwl oedd, let them have it. Gadwch chi nhw gael e. Yn Myanmar, yn Yemen, enwch chi'r mannau yna. Lle mae yna reoli, lle mae yna wasgu lawr, lle mae yna ddangos i bobl pwy yw'r bos. Chymod beth yw un o'r pethau, mae Howard Williams oedd yn weinidog gyda'r bedyddwyr yn Llundain yn ddyn eitha enwog ar un adeg, un o blant cymoedd y de. Un o'r pethau gweitha medde fe nath yr eglwysi yn yr ardalodd diwydiannol yna oedd cael managers gweithfeydd glo a gweithfeydd dir yn ddiaconiad. Ac fe welodd y gweithwyr o DME, maen nhw'n reoli ni trwy'r wythnos, maen nhw hyd yn oed yn reoli ni yn y cwrdd. Soniodd Alun gynne am, a bydden ni wedi disgwyl mlaen at hwnnw bore yma, at gan i Emyn Nantlais, sydd yn Caneuon Ffydd fel y gwyddoch chi. Emyn, dim ond ar Sul y Blodau, ni'n gallu canu fe, dweud y gwir. Pan o'n i'n weinidog yn gallu manwydd, oedd na hen wraig fi gas y fraint o wasanaethu ni hangladd i, yn 90au. Oedd hi'n aelod yn un gallu manwydd, o'n un o blant Bethan i Rydaman oedd hi. Ac oedd hi'n blentyn bach yn Bethan i Rydaman pan ddath Nantlais yn o'n weinidog. Ac fe gyfansoddodd Nantlais, fel i chi'n gwybod, fe gyfansoddodd e lot o emynau plant, beth yw mesur glas yn er enghraifft. Ac oedd hi ymhlith y plant ganodd rein am y tro cynta eriod. Ac oedd hi'n dwlu ar hon. Mae Iesu, ar ebol asyn mae hwn yn dod, mae'n statement, chwel, mae'n dod nid i reoli, mae'n dod i wasanaethu. Ar ebol asyn o mor fwyn y daw, fe all plentyn bychan gydion i law, medde Nantlais. Gyda gef i salem awn yn llon ac iach, yma Iesu'n ennill calon, plentyn bach. Y bobl sydd yn gallu'ch gweithio chi a fi mas ore a gloia yw plant. Yw plant. Chi'n cofio pan o'ch chi'n blant? Chi'n cofio'r cartrefi o'ch chi byth yn ware tu fas iddyn nhw? Achos oedd rhyw fenyw yn byw fyna sy'n cael gafel yn y bel oedd hi'n dwgu di, a chym yn cael ei nôl. Achos oedd y bel yn sbwylo'r chippins ar y dreif neu rhywbeth fel ach, chymod? O, diar. Yma Iesu yn dod i wasanaethu. Dyma'r clash. Yr un sydd yn ymostwng i ewyllus Duw ac yn dod i wasanaethu, a'r byd sydd yn dymuno cael y meirch yr hyfel i ddangos pwy yw y bos. Pa ffordd i chi mynd i ddewis bore yma? Pa ffordd i chi a fi mynd i dewis bore yma? Os dewis da ni? Dyna beth i ni wedi dewis. Os oeddi chi a fi'n credu bod Covid-19 wedi achosi lot o broblem, dyw e ddim yn byd tebyg i beth mae global warming yn neud. A sy'n vaccin i hwnnw. Dyna'r byd, dyna beth i ni wedi dewis. Byd sydd yn cael ei fygwth gan hinsawdd. Pan i chi yn gosod 5 llwy, pan bo 5 ceg yn cymryd bwyd mas o'r fowlen, dyw'r bowlen o fwyd yna ddim yn mynd i bara'n hir, ydy wi? Mynwch am newyn a thlodi'n byd ni.
A wedyn, wel, yn dyn ni wedi rhyfeddu fod Prydain Fawr yn dymuno troi'r cloc nôl, ac i ni wedi codi'r ceiling ar niferoedd y taflegrau niwclear sydd gyda ni. Be sy'n mynd i achub y byd nawr, ac i ni'n dweud hyn ar ben wythnos troi'r cloc mlaen, i ni gyda sobrwydd yn sylweddoli bod yn llywodraethwyr ni, mwyn dangos i'r byd pwy o'r bos, i ni'n dymuno troi'r cloc nôl. Does na ddim un achubiaeth fanna. Dinistyr sydd fanna, Rhufain sydd fanna, pwy o'r bos sydd fanna, pwy o'r mistyr sydd fanna. Oeddi chi a fi'n eog o esgus byw weithiau? Medda'r Apostol Paul, yr wyfam ddangos i chi ffordd ragorach fydd. Mae yna ffordd o fyw na dyw ddim byd ond sŵn gwag. Mae yna ffordd o fyw sydd yn ymddangos yn ôl reit, ond dyw sy'n mynd i fynd, a chi ma'n twyll yw'r cyfan oll. Gwacter, coegni yw'r cyfan oll. Ni wna ddim lles i mi. Y nawr mae yn aros ffydd, gobaith cariad y tri hyn. A'r mwyaf o rai hyn yw cariad. Mae rai pobl yn credu fod Zecharia'n glefer iawn bod wedi proffwydo dyfodiad Iesu i Jerusalem. Wel, wrth gwrs bod ddim wedi, siwd yn y byd mawr allai fe yn y 5 ganrif cyn Crist. Iesu oedd yn nabod llyfr Zecharia, ac mae yn fwriadol yn cymryd y darlun sydd gyda Zecharia o un yn dod i deyrnasu mewn heddwch. Weled y frenin yn dod atat a buddigoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn armachogaeth ar asyn, ar ebol llwdwn asen. Terymaeth y cerbyd o Ephraim a'r meirch o Jerusalem, a thorri'r ymaith y bwar hyfel. Bydd yn siarad heddwch ar cenhedloedd, bydd y lywodraeth o fôr i fôr, ac o afon Eufrates hyd derfynau y ddeiar. Waed yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan. Halleluia. Amen. O Dduw ein tad, na di ni gael yn twyllo gan rwysg y byd a'i rym, gan gofio mae un llariaidd yn marchogaeth ar asen a orchfygodd y byd, ac a ddaw i farnu y cenhedloedd, a theirnasu yn oes oesoedd. Amen. Hosanna,
gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad y Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll. Amen.